Tá go leor cáibh aimsire agam dhéanam camógaíocht, karate, peilgréalach agus an ceannas fearlam ná bácáil. Deala mé ó mháam bhí sin ina postnar bhí mé níos óga. Cairn sílam orintha. Tá mé ag cur isteach 3 uibheacha. Caithe mé go leor ama mar thugann sé cúpla nóiméad chun an cacha a chur le chéile ach thugann sé b'fhéidir feadh 5 tríocha nóiméad sa bhliain. So thugann sé go leor am le dhéanamh. Thugam cachaí do daoine seachas bruntanas. Faigheann mé mo smaointí eicem físeán b'fhéidir YouTube nó TikTok. No, feicem pictóir Pinterest, feicem daoine game rud éigean agus deirm. Is féidir lumsa sin dhéanamh. Then just buna mé tríolas. Cosníonn sé píosa airgid mar caigí gach rud a ceannacht. Ach sin níl sé a ggóthain airgid chun seo dhéanamh. Tá mé géirí leannacht lei seo ach níl mé géirí a bheith im a post. Tá mé just a géirí bheith cáibh aimsire. Tá mé géanamh an cacha seo de breá a ddrifer. Tá mé gúsáid na mil seán is fearlaí, M&Ms agus marshmallows. Tá mé ag gúsáid roin bán déag mar tá sin an dá is fearlaí. Tá mé ag gúsáid an roin chun na gá cacha a gramú le chéile. Is má me beag bácáil mar sé just spríal. Sé an spríal. Sé mar alíonn just tá an cacha do papéir. Tá mé ag cur na millseán seo anis. Níl siad seo na cín is fearlaí ach eibreoidh siad mar tá siad ildáta. Agus tá sé réad a breá a ddrifor. Tá súlagam gur banan siad teitna bhas